8 sotıklı, bes xanalı úy, 170 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Eń zor jeri, eń ájayıp jeri, gazı bar, schyotchigi bar, gazı kep turıptı, toǵı, suwı bar. Úsh bólmesi kóterilip sıbalıp turıptı, qalǵan bólmeleri usınday fundament jaǵdayında satıladı, ázizler. Qatıp qalǵan baha emes, qaytaman, kelisemen dep tur, ayta berse, báribir túsip-túsip soraydı ǵo, deydi da, úydiń iyesi aytadı da, durıs, úydiń iyesiniń gápinde de jan bar, sonıń ushın tıńlasaq boladı. Mine, usınday bastırılǵanların, sıbalǵanların kórseńiz boladı. Bir qatar qalǵan táreplerin ózlerińiz islep kete beresizler. Eń baslısı, gazı menen toǵınıń barın aytsa, házir gaz benen toq, suwdıń gazi mashqalalaw bolıp turıptı. Mine, qalǵan táreplerin kóresiz. Bul gezektegi jataqxanaları. 33 kodı menen 994 10 26, Xojan awıl 18-diń jolında Aytolqın degen kóshedegi usı bir úydi satıp alıw máselelerin bir oylanıp kóriń. Sizge kerekdur, bálkim basqaǵa kerekdur. Layk basıp, qollap-quwatlayıq. Saw-salamat bolıńızlar.